Bari maaf ambo, Marpet. Oh, itu kan bagaluik. Iyo, samo-samo. Takuik kito kalau kalua malaikat mauik tapi danau tu nah. Buliah mausul, buliah mambantah, buliah ndak sasuai, tapi baganti-ganti. Sadonyo malalui ketua. Lai jaleh? Lai, lai. Nah, nan kini, kok iyo Tan Baro ka mambantah, nah, cubolah. Tapi basarat ko, musti jo alasan nan tapek. Nah, silahkan Tan Baro. Ambo ndak setuju jo usulan Angku Marepet tadi. Alasannyo? Alasannyo, ajaran bamain bola ko ndak baiak untuak masyarakat, Ketua. Nan ma nan tak baiak? Ah, cubo pikia, Ketua. 20 urang banyaknyo manusia mampakajakan bola di tangah lapang tu. Ya. Sadonyo bapandu alia balari ka tangah. Sasudah dapek bola tu, inyo dibuangnyo baliak. Ya. Ah, kamudian dikaja pulo baliak. Diagiahkan ka urang. Ah, itu sajolah karajo tadi. Jadi, sipaik nan bak caro itu ndak buliah kito pakai. Iyo, iyo. Ajaran itu ndak rancak untuak parjuangan iduik. Ah, sakian, Ketua. Alah, ado juo. Sakitunyo, Ketua. Ah, nyo mancanangko ko Tan Baro. Ah, iyo, Ketua. Kalau barani mangatokan punyo urang buruak, tantu ado tu di awak nan elok. Ado di ambo baganti. Nah, ma ruponyo. Ai, ko usulan. Kito adokan batandiang alang-alang. Caronyo, ya. Siapo nan ka sato batandiang, musti mambayia uang pangka 10.000. 10.000. Peresnyo disadiokan kambiang nan agak ketek saketek. Iyo, iyo, nan murah bali. Iyo. Ah, jadi kalau ado 1.000 alang-alang, lah bapitih kito sajuta tu, Ketua. Ndak sajuta doh. Bara no. Kalau 10.000, tantu 10 juta. Walah, iyo. Ah, iyo, banyak 10 juta. Alah, Tan Baro mancaliak pitih 10 juta tu. Alun lah. Ah, jadilah. Ah, baa rasonyo di angku-angku tu, ah? Ketua. Sia tu? Oh, Lenggang. Taruih, Lenggang. Ade ndak setuju usulan Tan Baro tu. Sabab ajaran olang-olang ni, ai, ndak suai jo pambangunan kini, bro. Iyo, iyo, iyo. Biasonyo urang olang-olang tu, pamado kateh, ha. Iyo, iyo. Tenggo maluko koran di bawah. Iyo. Ah, batua, batua. Ai, ndak buruak. Iyo. Karajonyo gilo buku langik, iyo taruih. Baangan-angan sapanjang ari. Iyo, iyo. Citonyo lai malambuang tinggi, tapi tubuahnyo ndak manggarik di bumi ko doh. Sadangkan kito maaja masarakaik bausaho. Masa kitunyo ko doh. Nah, baiaklah. Usul Tan Baro ditulak Lenggang. Sabab ajaran baalang-alang mandidik urang pamaleh. Kan iyo baitu tadi tu, Lenggang? Bana, bana tu. Ado usul baru dari Lenggang kini ko? Ado. Nah, cubolah katangahkan. Jadilah tu. Den mausulkan kini ko supayo diadokan buru kondiak. Kondiak ko yo ko? Ndak lo, kondiak. Babi. Oh, kandiak. Itu. Kito undang pancandu-pancandu buru kondiak ko ka Liga Sumatera Barat. Ah, kalau paralu diundang dari daerah parantauan. Jadi, dari ma tu ka tibo pitih kalau macam nantun? Dari sumbangan urang nan baburu kondiak nan datang. Sabab biasonyo undang dari lua, mambao sumbangan alat-alat pambangunan. Yo lah, iyo, iyo. Ado nan bao situ. Iyo. Ado pulo nan bao totem, mambao pitih, dan lain sabagainyo. Iyo. Akan baitu nan kito adakan salamo ko. Batua, batua. Dan kodok pulo mah diundang urang itu. Kodok. Kini ko masonyo bungkuhkan oleh urang ko. Ah, situ je tu. Ah, nanti dulu, nan kodok ko tadi ado pulo tantu ko di kami. Ah, lonceng. Acok. Wah, acok. Ruponyo bahaso urang sabalah sinan, yo. Iyo. Padek pulo tu usulan tu. Di samping kito mancari pitih, musuah tani pun diparangi pulo. Iyolah. Bah, ado nan ka mambantah? Ado. Ambo indak satuju kalau co iko. Nah, baa pulo tu Ajo mangko indak satuju, Untun? Ajaran baburu nangko buruak. Ndak katuju saniat lah dek ambo doh. Lah buruak pulo. Iyo. Iyo. Ah, kok jauahnyo iyo batunjuakkan Ajo. Kok ampianyo bakakokkan. Ah, tolong sampaikan di Ajo tantang nan ma bana buruaknyo. Ah, cubolah. Cubo angku simak. Ambo ko urang paburu ko sajak ketek, sampai kini ko ambo paburu juo. Iyo, iyo. Jadi, paham anjiang-anjiang banyak tu, alah jaleh lah dek ambo. Iyo, iyo. Ah, biaso e, anjiang-anjiang nan mancari jajak kandiak dalam rimbo ko, bukanlah anjiang-anjiang gadang. Ah, iyo, paburu ajo. Tapi anjiang-anjiang enek. Ah, nan indak baharago. Barulah dapek dek e baun jajak baru. Ah, itu lo ko. Nyo himbau e ka kawan-kawan. Iyo, iyo, iyo. Disalaknyo kandiak tu. Kama pai tu, turuik an, eh. Dihambau jilatang lah. Kanai duri lah, lah bangkak kapalo, eh. Ka bukik we mandaki, ka lurah diturunnyo. Sampai kandiak tadi ko basimpuah. Itu caro ko. Iyo, iyo. Alah tahu angku-angku. Satu buruan tu mati, mangko hanjiang nan gadang ko tibo di bangkai we bakaso. Wah. Ko ndak katuju di ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, iko bana lah ko, ah. Ah, jadi, tibo anjiang ketek, dilacik dek anjiang gadang. Iyo. Padohal anjiang gadang ko sanang ko. Dek urang punyo, eh. Ado nan dibalinyo, kalah ameh, kalah perak, makannyo suparedin. Iyo. Ah, kadang-kadang talua dari 22 sapagi. Iyo, iyo, iyo. Banyak lo makannyo pado makan anak, eh. Iyo. Ha, iko. Jadi, jasonyo nan kaciak tadi indak diharagoi di nan gadang kan, macam tu, yo? Iyo, bantuak itu bana lah, indak katuju di ambo. Nyo kok dapek diharagoi indak ado nan gadang ko. Iyo. Ah, sahinggo itu nyo, Ketua. Oh. Indak setuju, dek. Ah, mangko indak setuju? Buruak. Apo e nan buruak? Pendek tu buruak. Oi, marepet ko. Dek turiak talingo e ko. Awak lu mausul we lah manyangambau-nyangambau je. Ah, lupo, lupo, lupo. Lupo, Angku. Lupo adaik rapek. Sabalun dipasilakan, ndak buliah mangecek. Iyo, lu kalamak doh, eh. Tu. Iyo, lah lupo deh. Ah, ini ado usul jo laweh ndak? Ado, banyak. Ah, ciek sajo buliahnyo. Ah, jadilah. Nyo, kalau di ambo lain, Kuah. Ah, baa lain? Kito adokan pangajian. Iyo lah. Ah, kito undang guru-guru. Nah, guru gadang, Kuah. Iyo. Kito bae bapitua. Kito bae maadokan kaji pangajian. Iyo, iyo. Ah, diundang Pak Camaik, diundang Pak Dansek, Dansek. Diundang Pak Buter, sarato apak-apak dermawan awak kasadoe. Iyo. Hai, iyo, iyo, iyo. Kalau anak nagari disuruah managakkan marawa, iyo rumah. Mangko kain untuak marawa ko musti disadiokan panitia. Oh, oh. Ah, untuak dijua ka urang kampuang. Ka urang kampuang. Iyo, iyo. Ah, iyo, iyo. Ah, kito ambiaklah hasil dari panjualan marawa tadi ko, ko. Iyo, iyo, iyo. Untuak manyudahkan pambangunan gaduang kito ko. Ah, itu caro, eh. Iyo, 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 iyo. Ah, kalau nyo mambali surang-surang, beko baa tu jo? Dipaso urang-urang ko, kalau ndak amuah, didarak pun kania tu. Ah, alah jo. Alah. Ado jo? Ado banyak. Ah, bukan. Nan ambo mukasuik sambungannyo. Indak ado lai singkutunyo. Baa mangko marepet? Iyo ka mambantah. Iyo. Ha. Ambo ka mambantah. Ha, cubolah bantahan tu. Ambo indak satuju jo usul Ayo tadi. Eh, marepet indak satuju mangaji kapia? Mangaji ambo sasuai, tapi nan indak satuju mamasang marawa tu nah. Tantu ambo punyo alasan pulo. Iyo, cubolah ka tangah alasan tu, jan baenang-enang juo. Iko nah. Ha. Makna nan takanduang dalam marawa tu sangaik buruak. Baa buruak? Sabab kalau marawa ka dipancangkan, pangka nan luruih tu ditanam ka tanah. Tantu iyo. Iyo, baitu marawa. Sadangkan nan bengkok dinaiakan. Iko ambo maleh mancaliak nah. Baa mangko nan luruih dikubua, dibanam jauah-jauah. Kamudian nan bengkok, nan malayok-malayok, di bawah angin nan dareh, dinaiakan ka ateh. Kan buruak tu ndak? Ambo indak satuju tu ko, nan salamo ko bana. Antilah. Apo usul pangganti marepet? Usul mangusul itu indak ado. Karateh lah mati. Oh, iya, iya. Lupa saya. Sorry. Ah, ruponyo, Angku. Kaampek-ampek usulan nan kalua tadi mandapek bantahan dari anggota rapek. Iyo. Iyo. Apo boleh buat lah. Itulah demokrasi di Minangkabau. Siapo pun urangnyo, dari mano pun asa rumpunnyo, batua, sadonyo dapek hak nan samo dalam masarakat. Di ranah Minang ko manusia bebas mangaluakan pandapek. Batua. Ha, macam angku-angku tadi kan ado kabebasan tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ha, ndak paralu takuik-takuik mangecek. Sabab kabebasan mangaluakan pandapek tu dijamin oleh adat. Iyo, iyo. Kok salah, beko ditimbang malah. Alah. Itulah pusako nan takkan basah dek aia, nan takkan anguih dek api. Ilang raso nan baitu, ilanglah Minangkabau. Kan iyo macam itu tu, Angku? Iyo, bana, iyo, bana, iyo, bana. Ah, nan kini, karano ambo anggota pulo, Iyo. Ambo barahak pulo, Iyo, iyo. mako ambo pun ka mausul kini. Apo tu, Angku? Ah, iko usul dari ambo sabagai anggota rapek ko lah. Iyo. Baanyo kalau sakironyo diutuih ambo bakuliliang ka parantauan pai mamintak darama. Ambo ndak suai. Ambo manulak. Ah, iko batilih. Surang-surang malah. Indak tu. Baganti-ganti mangecek lah, babunyi piluru sajo. Ah, cubolah jo laweh dulu, baa mangko ndak satuju? Ah, Katua. Ha. Ambo kurang satuju jo usul Katua tadi, Pak. Sabab, nan mamintak-mintak ko, ah, iko labiah buruak lo dari usul-usul kami tadi lai. Iyo, iyo, bana tu, iyo, bana tu. Ah, iyo, bana tu. Kito musiti mandiri, kecek urang moderen. Usah dibiasokan tangan kito di bawah. Iyo. Sabab tangan di ateh ko labiah mulia daripado tangan di bawah. Ah, iyo tu jaleh. Apo lai pamili kito di rantau, antah ndak surukah, antah tingga di sayok rumah urang, antah anak ko antah dipangah urang lah pokoknyo. Iyo, iyo, iyo. Pokoknyo pendeknyo, sebanyak beras yang ada kita tanak. Nah, kalau tak ada, ubi pelo kita sungkahkan. Gasak sajo, gasak. Alah, alah pulo. Ha. Tu ajo tu tadi. Ha, nan lain? Ambo tu. Ha, cubo. Nan sabonanyo, yo. Ha, nan kamu kecek, ha, itu nan kecek ajo, ndak. Elok nak muncul lai. Ha, ado jo nan ka mangecek, dak? Sasuai sajo jo laweh lah tu. Dak. Iyo, ndak sasuai tu, Maro. Sabananyo, ambo iyo sasuai jo usul ketua tadi. Tapi ado tapinyo, Ketua. Yo, apo lo ko tapinyo? Kabatulan ko, ambo iyo ka Jawa juo ka mancaliak cucu sabanta. Jadi, kalau lai ambo nan ka diutuih ka Jawa, atau ka Banduang, kama sajolah. Iyo, iyo. Ambo satuju tu. Jan kalau mak dek inyo, gali barang ko, gali. Ongkos Tan Baro sandiri, batua? Tantu sajo, ongkos dari panitia tu. Oh, iya, iya. Jadi, awak ko. Kalau baitu caronyo, aden nabuang pulo dulu. Nabuang pulo tu. Alah, tu nan ka lamak di kamu sajo tu, Tan Baro. Ah, kalau nyadi ganjia. Ah, katua ajo lah buek ini. Padek, pabilo ambo barangkek? Ah, oh, dari sat. Katua gali ko mah. Hanyo ndak cuitu doh. Alah, supayo adil, sado usul nan kalua, tamasuak usul ambo tadi, dibatalkan. Sasuai? Ah, sasuai. Sasuai, sasuai. Sasuai bana. Sasuai. Ah, nan kini ambo ka mausul ko, usul baru. Ndak bakalincia ajo ko doh, tapi paraturan. Batua, tapi paraturan untuak anggota. Sadangkan ambo ko kan katua. Katua jo anak buah samo jo lah kubah. Ah, kalau samo, pimpinlah di ajo rapek ko. Oh, ndak kabeh di awak mimpin, pimpin ko doh. Ah, rancak lah kito doh, mano suruah katua ko. Kok elok kito pakai. Katokanlah katua, ari batambah labiah juo. Jadilah. Baa kalau umpamonyo kito pancang galanggang? Diundang sagalo macam kasanian, di sinan kito mancari pitih. Ah, itu rancak. Ah, baa caro? Caronyo macam nangko. Iyo. Di salang rumah sekolah Muhammadiyah, lah, iyo, diadokan malam kasanian, di sinan dipunguik kuruci. Iyo, iyo. Ah, pitih itulah nan ka kito ambiak untuak biaya pambangunan. Ah, den suai bana den. Ah, itu, Padek. Jadi, sasuai kito maadokan malam kasanian, angku-angku? Sasuai. Padek. Putuih ciek. Ah, ambo mausul, Katua. Silakan. Nan ka ambo usulan kini ko, Katua. Kito undang dari Bukittinggi, tukang saluang. Iyo, iyo. Dibanyakkan tukang dendang tu padusi. Disuruah mamantuni urang-urang nan bapitih nagari ko. Iyo, iyo. Jadi, sipaiknyo ciek ko, bakandak-kandak, kandak-kandak pantun ko. Iduik-iduik mati. Induak-induak mati, baa lagu e ko, Marepet? Iduik-iduik mati. Ah, jadi, usul Angku Marepet tadi, ruponyo macam nangko. Diundang rombongan tukang saluang dari Bukittinggi. Yo. Ah, tu lah. Kito suruah tukang gendang padusi-padusi tu mampapaneh pamasaran tu, ko katua. Mampapaneh pasaran. Ah, itu batua. Iyo, mampapaneh saran jo pantun-pantun nan manggisia, jo pantun-pantun nan manyindia, sainggo urang nan mandanga ndak sagan-sagan mangaruak sakunyo. Ah, kan iyo macam itu, turun ka merepet. Ah, tu lah. Ah, cubo kawan saketek, Mas. Baa nak urang saduang lah. Oh. Nak kami donga lo, kami indak urang agam lah. Ah, taragak pulo mandanga. Itu tu iyo. Ah, danga sabanta, eh. Ah, cubolah. Apo tangan? Anak urang di Bukittinggi, Tuan, oi. Jauah. Lai nak lalu ka Panyinggahan. Jauah, jauah. Alang sarikno indak bagigi. Dikijok dendeng dikaluakan. Lagi ko, wah, banyak badendang. Tu galak. Aku ciek lai, dangan lah dulu, ah. Aduh, tu lai. Ah, taruih, taruih. Lai, lai, ciek lai. Anak urang di Koto Gadang. Eh, nak tu anak urang ka anak urang tu ni, weh. Anak awak bagai dipikian marepet. Anak awak antah ndak babaju, antah ndak makan, iko anak urang nan bapikian. Ah, itulah, Angku-angku. Itu contohnyo salung dari daerah Agam tu, Angku-angku. Iyo. Ah, kini kasenian apo lai nan ka kito undang? Kasenian dari Limo Puluah Koto gitu, ah. Basijontiak namonyo. Ba pulo kalau basijontiak tu? Ah, kalau sijontiak ko cukuik sorang nyo gitu, ah. Alatnyo kotak piati ajo nyo. Iyo. Jopoknyo murah. Hah? Apo ni setia banyak untuang tu, picayo lah gitu. Oh. Ko paralu ko? Ah, macam nangko lah. Ha. Iyo, bakau kan pulo agak sajamang ko nan sijontiak-sijontiak. Ko alun paham kami. Ayo. Apo cubo pulo tu? Ayo. Ha, tu, ha, lah, di.